Hakurwa bare kobera sibitari ho baragenderere koimukirigwa ho bararerwa rerwa nini na nini baramaherwa. Bono omwana omwe omobere nigo aratigire ibill ya imilion imwe chilaki saba. Serikali nerareme. Onde ibill ya imilion imwe chilaki isano. Serikali nerareme. Chiyo chiraba imilion chimilion isato na elaki imwe. Oroche? Sasa mbichi mbiche nkodaigwa barenge. Abana bayio mbagocherere emebere y'omo nyumba gere gose mbe komo gose mbe komochere mm. Abanto bamanyere mogere gose mbe kwibeko ria babu mogere batebwa gate barahabwe emebere ya abana babo baiko kobeka Bakabari bibili. Bakabari bibili ya 3.1 million nomanyiri million Imilioni, imilioni nero nari kuigwa nitari nitari. Yani million ogimanye million nentambe Bakaria laki. Mwana hata 10,000 chinyantara guchikwata kukuboko kono ase chiraki. Ase chilaki ikumi chirakore milioni iringa imwe. Milioni imwe. Mm. Milioni ake unge sasi kano ka habo no kwana. Wee. Eh. Ah. Sasa lakini Sasa eh, eh. serikali So mm. bangire kuhabwa ime nani baihirwe baikubeka emibere gebo gukauntire ya ki, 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 kisi kisi Mm. elere ngichindaraja cha nafikiri ni ogembo Mm. Na hiyo Unaona? familia inajiweza ama ijiwezi? Hii familia Mm. hata kama ni kujiweza Eh, hiyo pesa ni 3.1 million ni pesa nyingi sana alafu izingatiwe kwamba Mm. eh, izingatiwe kwamba ni hospitali ya serikali Mm. umanyire kiango te Mhm. imilioni ni pesa nyingi sana Mm. ndio maana kumata abantu omwana batemwa efaini hata abantu abanene bano kumanda baratemwa efaini chimilioni bageremora Eh. koro omonto arageremora Ogire muri nyero. bageremora kwa sababu tichiho chimbe echo ni chinkong'u cha kunyore Milioni. Mm. Undi kwanza nokagwata 1 million nenkaya kwanza india kotachero hakiri. Yeah. Manya gucha guchitomera. Eh. Mm. Sasa niko mbele chirasire. Ah, ya, India kwanza ni ambayo ika- akili yangu iko sawa. Naweza tumia hii pesa. Kwa sababu uraini uraini milioni imwe India so kiyu kokora uchunguzi bonga We hakiri. By the time kulinga We wa hakiri. kusira. Nyochira ya gusira. Mm, nyochira ya gusira. Nichinjeru sana. Eh nichinjero lakini bono wanyori Sasa kusira. kuhira ase hata kulera sana. Ya chirakuhira chirakuhira lakini bono ikumahero hakiri Mm, hakiri kama bado mwe. chi chimbire chio chiratumika chincharu. Bono sasa Mm. iswali noreha no. Mm. Omusubati onde aragamba iga, Mm. Nare kuya sana, nare kuya sana kusibitari, uh, nare kuya sana, nare goattend clinic, Mm. um, Kisii nabo iga Kisii Technical and Referral Hospital, Mm. nare goattend clinic keke hayo, so tatebi bwimbi iga enda yaye mbobebere, ng'ane nobe ikomoruguria sana. Tari gotebia iga enda yaye nosi gika iga abana mbagota nini na nini, we nare gotebia iga mbuya are mpaka Asa orare. aliskaniwa. Yeah, unajua hano okuya hano okuya clinic nike kurema hano waye clinic. Nore wansa kuya clinic. Nuria nore. Uniaka clinic sasa kwa nkuyande niganirwa hano ni clinic. Orakora uyigokora. Clinic kwani muntu kyakuya gukora clinic. Kwanza kumani dera nswale. Mimi mimi si mimi. Sawa, tata etuge naende etabu eye yonsi. Mm. Bono kera kohema niga hano bene bage sibitari hano aituraini na ituraini abana bano bagotaini. Eng'ana eno yamuruguri sana. Ata eraweza kumusetora. Inse natukuburia niga Mhm. sibitari mbere ya serikali ya Kenyatta nkegokora mbe kwa mfano chimbere echio chionsi nichinchera okobua abanto ka bono barareberera okwimukia Mm. abana babo. Mhm. Mm. Barareberera okwimukia abana babo ah, bano ba- basire. Eh, bo mbare komanya bamanyire gusika orumwe abana bayo mbare mbare Bari basawa. mbare- mbare tenganisho eh, mbare tenganisho Na Maana- wamekaa sana hapo. yeah wamekaa sana Na sasa sigombane meka. Omoka gumwe Omoka gumwe. imieri eh, omoka gumwe Imieri. imieri Ah. abana bakanya mpaka otari gukura guki mahano ku chest Mm. osembe kugikuba hano iga mpaka mpaka nse hano mpaka Ah. ko kumkurukuru Mm. mpaka otaini Mm. bono sinkanyara goteba riga mbara arusi mbara mbara akoro Yaani kuna uwezekano wa kutolewa. eh, mbara arusi buya Mm. na mbara abe buya bono mbekanya nkukanya barenge nkanya nkukanya barenge bakoroke igo lakini kubahati embebe hao watoto wamefariki alafu bono geikurugure ni wiki sasa igo bono chira kuiga kamichi wiki ibere Mm. bado hawajatoka je Na nkuburie gento. Mm. Yaani walikufa kwa ile harakati ya kutolewa ama walikufa tu Ah, hata ah. hawajaseparatiwa? Abana bayo eroneka niga kegore bare kogenderera koba abanene hoichi etabu yabo yare kogenderera koba embebe gose abwo iga onde narenge na enkoro enene onde narenge na enkoro enke like sasa orarenge na enkoro enene nare goturiha toonde orae enkoro enke kohechera oroche gose tibarenge gose barenge ne chicomplication barenge chitabu cha monse mono ko koma yani monse kulikuwa na shida shida hapo ndani so uh, wamefariki munakure munakure hakurunde akafata baada y'ichi kaga nkeigo lakini tebagure hari rimwe. Ah, munatangatere hakurwa onde nakure baadaye oroche nakure baadaye borisano tukubure niga sasa serikali okay hanyura sara bagagambere uh, unakure mbere nakoga milfa akakua baada ya dakika 20 dakika 20 chikasira ondoro na waga so So painful. Yeah, very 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 painful. Inauma sana. Sasa Kenyatta ni hospitali ya kitaifa. Ya serikali. Ya serikali. Alafu chimicho chiko sababu ni milioni isatu hata kama baikaromoka sawa ndio kuambiga bahati rubucho no. Semi waende bure lazima walipie. Kuna vitu watakuwa wanalipia. Lakini sasa hiyo bill bill ile siringi milioni isatu ni bill enene. Ah, hiyo ni pesa. Niko kumakora nenene motegeri mwanchu wenkyo kugamba kuweyo nkyo ukahunchukia kung'aneno ng'aneno kamugetegerere gonchiri nchia eh wiki kama wiki kama otewere buyo ng'atere gutuburi hano ng'atere gutuburi hano nenda kuelekeza Lakini hata huyo mwanamke mahali alikuwa anaenda clinic au watu wanafaa kuchukuliwa hatua. No, hawafai kuchukuliwa hatua kwa sababu sio urambima urora manyiga.